Nimwazana abagore babwira ngo we naco bambara uku, uzopfa uteye imbere. Niwazana abagore bakubwira bati jewe nta ata muduga mfise umeze uku nuku nuku nuku, ntavyo uriko uravuga, utere imbere. Kubera iterambere risaba kwiyanka ibintu. Iterambere n'intambara risaba kwiyanka, ntiryigera ritumbera n'umunsi n'umwe. Abantu bafise abantu bariko baranezereza cane bidasanzwe. Yego, umugore w'umuntu aranezerezwa, akambikwa, akabemberezwa, agashushutwa, muga apana mu gukoresha amahera menshi. Oya, umugore kugira ntabe ingare aba ari umugore w'umwizigirwa. Umugore ushobora kuvuga ati madamu, jewe urabona ko dufise turiko turubaka inzu, rero ndafise miliyoni 50 ngaha, ubona kubaka amazu usigaye bizimvye, devis ngiyi, genda ugure imifuka 100 n'ibi n'ibi n'ibi, hanyuma enjeniyeri ari harya uze kumuhembaya canke yashire enjeniyeri, sinzi ukuntu muba mwavuganye ama contrats, hanyuma ukurikirane, je nzomara indwi ntahari nagiye kurangura canke ndi mu kazi, nzoza kuraba samedi. Hariho abagabo rero bafise abagore nyabagore, umugore aca avuga ati aca abikora nk'ivyiwe, ni si ivyiwe nyene, avuga ati ibi ni ivy'umugabo wanje, ni ivy'urugo rw'iwacu, akabikora rwiwe. Hariho n'abagabo wa mugabo agiye samedi akazosanga ya raporo yose yararisha abakozi, ya mahera yose miliyoni 50 yose yarakoze. Umugabo agaca avuga ati ubu naho dushikira ibi n'ibi n'ibi n'ibi, amahera naho tubikore. Umugabo ati akira mugore wanje, nanjye nsubiye ku kazi. Urumva bariko bahuza bashira hamwe. Mu gihe hariho abandi bagabo rero bafise abagore abazi iti ndamuha miliyoni 50, aca akura nk'amahera kwanza miliyoni 5 z'itelefone kwanza igezweho, aca akura nka kwanza amahera miliyoni 3 z'impuzu zigezweho, uravyumva? Canke aca afata umuliyoni aze kugura ama parcelles nawe yiwe apare, anyereke ko nawe ari umugore ko ashaka kwigenga. Ugasanga umugabo amaze ubuzima acunganye n'umugore wiwe. None wumva azoja i Dubai, azoja i Buraya kurangura, azoja mu Bushinwa kurangura, kandi aguma acunganye n'umugore wiwe? Niyo agiye azosiga ibintu yugaye aho gusiga. Abandi nabo bafise abagore bizigiye, agiye kurangura mu Bushinwa aca amusigira imangazini. Umugore akabaza ati uyu n'umugore wanje, si umukozi, turi umwe, turi isengereto. Rero kubera yuko iyi business namusigiye, umugore akora ajana kuri konti. Umaze kubaka hashoboka bibiri: utera imbere cane canke ubuzima bukanga.